Сан доттагӀий, баккъала вай сийлахь волу АллахӀана шукар дара вай, цунна уггаре дукха езаш йолу Ӏамал ерца гучудолу. И Ӏамал дера ю, сан доттагӀий, ламаз. Лекхачу АллахӀо аьлла: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ларде ламазаш а, юккъера ламаз а, дӀахӀитта ламазна АллахӀана муьтӀахь долуш. Амма, сан доттагӀий, шуна хаьий ламаз муха дан деза? Ламаз дале хьалха вай кечам бан беза. И кечам бу ламаз эцарца, цӀена духар дохарца, цул тӀаьхьа къибла тӀе дирзина цӀеначу меттиге дӀахӀиттарца. ТӀаккха аса сайн дег чохь нийят дой, ламазна куьйгаш хьалаойбий, сайн лергашна тӀекхаччалц такбир до: АллахӀу акбар! Цул тӀаьхьа аьтту куьйга аро куьйгана тӀедуьллур ду сайн некъа тӀехь. ТӀаккха Фатихьат а, Къуръан чуьра сайна хууш долу сурат доьшур ду. Цул тӀаьхьа АллахӀу акбар олуш рукуӀе охьа гӀур ву. Охьа кхаьчна велча, Субхьана раббиял Ӏазим эр ду кхузза. Цул тӀаьхьа рукуӀера хьаланислур ву, куьйгаш хьала а айдеш, СамиӀаллахӀу лиман хьамида, Раббана ва лакал хьамд а олуш. ТӀаккха суждане охьа гӀур ву, АллахӀу акбар а олуш. Суждане охьа кхаьчна велча, эр ду Субхьана раббиял аӀла кхузза. Сужданера хьала вогӀур ву, АллахӀу акбар а олуш. Охьа а хиъна, эр ду: «Раббигъфирли вархьамни ва Ӏафини варзукъни». ТӀаккха АллахӀу акбар а олуш, шолгӀачу суждане гӀур ву. Суждане охьа кхаьчна велча, эр ду: «Субхьана раббиял аӀла» кхузза. Цул тӀаьхьа шолгӀачу ракаӀатан хьалагӀоттар ву. Иштта хьалхарчу ракаӀатахь диннарг дийр ду шолгӀачу ракаӀатахь а. Амма шолгӀачу сужданера хьалавеача, ташаххуд, аттахьият деша охьа хуур ву. ТӀаккха салам лур ду аьтту агӀор «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» олуш, аро агӀор «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» олуш. Нагахь санна ламаз кхаа ракаӀатехь лаьтташ далахь, масала, маркӀиш санна, хьалхара аттахьият дешначул тӀаьхьа кхоалгӀа ракаӀате хьалагӀоттур ву. Оцу ракаӀатахь Фатихьат бен доьшур дац. Цул тӀаьхьа рукуӀе гӀур ву. ТӀаккха суждане. ТӀаккха тӀаьххьара аттахьият деша охьа хуур ву. Я доьалгӀа ракаӀате хьалагӀотту, нагахь санна ламаз деа ракаӀатахь лаьтташ далахь, масала, пхьуьйра ламаз санна. ТӀаккха рукуӀе гӀур ву, тӀаккха суждане, тӀаккха тӀаьххьара аттахьият деша охьа хуур ву. ТӀаккха салам лур ду аьтту агӀор «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» олуш, аро агӀор а «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» олуш. Иштта нийсачу агӀор ламаз дина дойла вай. АллахӀа массеран къобал дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.